棉兰有大量的印度裔信奉基督教，他们的教会就在棉兰的卫理教堂。迎接耶诞节，棉兰印度裔举办文化之夜，来自各地卫理教会的印度裔集中在这里，在轻快愉悦的耶诞歌曲中欢度耶诞节。Di dalam acara ini kita menampilkan budaya India, yaitu budaya seperti tarian, dan ada satu tarian klasik India yang dikatakan Bharatanatyam, yaitu tarian penyembahan kepada Tuhan, dan juga kita tampilkan di sini tarian Kolatem. Nantinya kita juga akan tampilkan budaya Indonesia yang tidak kita lupakan, walaupun kita orang India,Tapi kita nggak lupa kalau kita itu bangsa Indonesia. Jadi kita tampilkan budaya angklung. 节目中展现各种文化表演，有人欢唱耶诞曲，也有人带来青春舞曲，场面有趣又温馨。Pastinya saya sangat bangga karena saya bisa bergabung dan berpartisipasi dalam menampilkan budaya-budaya India khususnya untuk di Kota Medan.Harapan saya sih pelestarian budaya khususnya untuk budaya Tamil ini tidak di sini saja, bisa diteruskan untuk semua orang. 这群印度裔青年就是耶诞文化之夜的推动者。经过多次排练，他们为今年的耶诞展现快乐和谐的舞蹈。Dengan menampilkan kebudayaan seperti ini, berpakaian, menari, makanan, dan bahkan bahasa, seni tari dan yang lain-lain.Itu akan membangkitkan di kalangan orang-orang muda untuk kembali mencintai kebudayaannya. 穿插在人群中，来自斯里兰卡的难民共同祈祷，因为战乱，他们有家不能回。温暖的耶诞节给他们一份希望。இந்த கலாச்சாரத்தை பார்த்தா ஒரு புதிய கலாச்சாரத்தை நாங்க காண்ற மாதிரி இருக்குது. தமிழ் கலாச்சாரத்துக்கும் இந்தோனேசிய மக்களுடைய கலாச்சாரத்துக்கும் வித்தியாசம் இருக்கு.கூடுதலா இந்த கலாச்சாரத்துல பல்வேறுபட்ட கலை துறைகளை நாங்க காணக்கூடியா இருக்கு. கிட்ட அண்மையில நாங்க தர்துங் என்று சொல்லப்படுகிற ஒரு இடத்துக்கு போயிருந்தோம். 教会的关怀让难民重展笑颜，在异国他乡也能满心欢喜地度过耶诞节。大新闻印尼报道。